Hairang Leirang Channelna mayamgidamakta puduna lakjeri Phungawari Samu Angobagi Machanupi. Thaina mamangaida khungang amada samu angauba achauba ama leirami. Lukhrabi amana numit khudingi kaithel katok kasinda samu angauba siga hek thengnarami. Nongmadi lukhrabi sina lakpa lambi gi leimaida samu na kunduna lambi thatli. Lukrabina satke hando u haibada samuna ithak kaduna chatlu haiduna handoktre. Lukrabi su samu angobagi mathak lalaga chatkhri. Numit mangani gi matungda samu angobodusu umangda muk hankhre. Samu angobagi mathak kaduna chatkibadagi lukrabi adu miroladuna machanupi masak matau phajakhrabi ama pokle. Angang sina pungkak sauraktuna Mamanabi mayamga sanaminabada mapa masak khangdabagi machani haiduna hek laknabada kaptuna saka amata saw yadaba makhai mamada ima aigi ipa kanano haina hangbadagi mamana ibema nangi napa sengbadi samu angobani umangda leibani haina taklaboiri. Adudagi nupi macha aduna umangda samu angoba thiba chatkhre. Mamana takiba matungina nupi machana ipa samu angauba haina kauduna lakpada mapa samu angauba thoraktuna makoyani sakhang maikhangnarduna wari watai pumnamak taunaraga numitudagi hauna mapa macha umangduda punna leiminari. Nongma ningthau macha amana sa tanba lakpada samu angaubagi macha nupi asiga kok hek thengnaruri. Nupi macha asigi masak matau sangkhonba ubada ningthau machagi thamoi sumhatkre. Matungda wari watai sanaduna wafam pumnamak khangnare. Makhoi ani luhonglasi haibe yanaraba matungda mapa samu angauba laklabadi soidana hatkragani kiduna ningthau machadu mafam adudagi thuna yangna chenkhre. Ngaihak leiraga samu angauba laktuna machanupida kana laklami minamnami hangbada Machanupina mapabu kibadagi kanasu laklamde aisu minina aigi manamdum oidini haiduna mapada minamba ngangki. Mapa samuna mangonda khangzabi ama leibadagi napada karigi minamba nganglibano phare mafam asida unariba nakhoyanigi punsi leiminaba phangdabu oyu haiduna sap tawbiri. Nongale Ningthau macha amuk laktuna mapa samu angobana sathokiba tanja yengduna machanupidu puduna chatkhre. Mapana halakpada machanupidu leiramdabadagi lapna yengbada ningthau machaga chenminnabadu urabada phare chachakrasanu khandoktuna tuminna leihore. Ningthau machana nupi asi khongnang makhong amada thanamlaga mapa ningthauda takpa chatkirami. Talak asida lam maduda leibi masak yamna thikrabi mabuk phattabi nupi ama khongnang makhongda leiba pukri amada ising sokpa kumtharaklami. Mahakna ising sokke haiduna non tharakpada khongnang makhongda phamlibi adugi mami isingda taba ubada masagi mami oiraboi ningduna mathanta harauzare. Asuk phajakraba aigi saktam sibu mina yengningdriba sibu karigino. Mana akoibada kana leibagi haiduna yenglakpada khongnang makhongda phamlibi sakhenbi adugi mamini haibasi khangladuna ising mayaida kumtharau punnasi amuktang thangatpiu hairaboiri. Samu angobagi machanupina pun thangatpige kumtharakpada makhoi ani ngaihak wari watai sanaraga sakthibina sak phajibidugi wari wakhong pumnamak khangdokre. Adudagi phajabidubu isingda namsinduna hatoklaga inapiduna mamai mamit khumjinduna khongnang makhongda phamduna leikhre. Ningthaugi manai masalga loinana mamau oke thorakpada nupi sakthibidugi masaktu ubada ningthaugi machadu mamit tangbra haiduna sonaki. Ningthaugi machasu umangdagi purakpa nupiduga leiramliba siga sakpham anidu asuk yamna khetnaramlibasina karigino khallubada ngakpana thengkhre. Adumakpu machana pamduna puraklabanina luhongba tare khalladuna
Mapa ningthꯧna makhoi anibu luhongbiduna laiminahale. Nongma ahing amada ningthau machagi mamangda samu angaubagi machanupina laklaga thaudok pumnamak chithaduna tamlari aduga hairi aidi pukrida thambal oina satuna leiri thambal asibu hekpiraga cheksin thambiyu adu oirabadi ai soidana mi olakani nongalaga ningthau machana mangda taklamliba adu tawri ningthau machana thambal adu luna tawbadu ubada mapukchel phattabi sakthibiduna thambal adubu lona lauthoklaga segaiduna khongbanda langthokre samu angaubagi machanupina mamangda amuk hairabadagi ningthaugi machana khongbandagi thambal segaiba adu khuluraga cheksina thamle nupi phattabiduna masidi mawong amani haiduna thambal segaibadu amuk hanna lona lauthoklaga mai thadokduna ut olhankhre masidagi samu angaubagi machanupi adu amuk hanna ningthau machagi mamangda lakhidre asumna mapada namthak tawrubadagi samu angaubagi machanupi mapuroiba oigadoriba ningthau machaga leiminaba phangdana arembada mangki ningthau machadi nupi sakhthibiduga leiminaduna nungai yaifana pankhirami sauningi haiduna mama mapana machabu akanba sap khak tawba haunade samu angaubana sap tawrubadagi machanupidu arembada mapunsi mangduna tokhi